Anthu awa mukuwaonawa m'manyumba omwe amagona ndi ndendende manda chifukwa samayimirira kuyenda ndiye kuti chowerama amaphikira pogona pompo bafa pompo zonse zowayenerezanso pompo zaka zambiri nkumatha ife nkumasilira kuti ngakutauni. Komano ndi chani chinawapangitsa anthu amene wawa kukhala moyo ovuta chonchi? Anthu amene wawa ndi ndani? Moyo umene uwu eni akewo amati nawo bwanji? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Ukuku ndi ku Hong Kong komwe kuli manyumba odula renti zedi. Pachifukwachi anthu oposera 200 analibe choice koma kukhala m'manyumba amene wawa oti olo manjawo samatha kutanula akakhala mmene mumu. Manyumba angati mandawa anthu ena amakhala ngati banja nkungokwana iwowo ndendende zakayendesedwe kabanja nkumaziziwa okha. Ena onenepa mpaka amavutika kuti akwane m'manyumbamo. Flat iyi ndi ama floor 30 ndipo nzima yuyuyu wakhala ali mu nyumba zimene zizi kwa zaka zokwanira 10. Pompo fridge, TV, chophikira ndi gututu yomwe nchenche zimakhala ponse mphemvu ndi zina. Ndipo anthu ena amapezeka afa mmene mumu anthu nkusaziwa kuzangodziwira fungo loyipa. Kenako aitana apolisi akantulukira munthu okufayo. Magesi mmene amayenderamo ndi moopsa mokhamokha. Anthu ali ndendende muja momwe anthu m'manda akhalira mulibe mawindo, dzuwa siliwaliramo, no fresh air, mumanunkha kwambiri zedi. Ndipo nzima yuyuyu wakhala zaka 6 pamene papa ali ndi boyfriend wake pamalo poti olo munthu mmodzi kuvutikira ndi kukhala komwe. Zonse zomuyenereza pompo, zovala, zokudya, zophikira, kafani kawo poteropo. Ati kuti asinthe zovala ndiye kuti chowerama zomwe zimawatengera nthawi yayitali kuti avale. Mulitolo malumatu mmene mumu monga achina nsikizi ndi azibale awo mmene mukumuonera nzima iyo myendo analumidwa zedi ndi nsikizi zimene zizi zomwe zimapezeka ponse muzovala, muzogonera ndi malo ena ambiri. Koma iwowo nkupezeka anazolowera zaka nkumatha. Nsikizi paja ndi kachirombo kaja kuti kamatha kuyika mazira even 500 pa nsikizi imodzi. Ndiye kuti nsikizi mmene mumu ndi mbwe podyera ndi pa bedi. Ndipo intaneti ukuku ndiyofunikira kukhoza akakhala mmene mumu chochita kusowa koma pa foni basi. Ambiri ali nzintchito zosiyanasiyana, ena ni makilinala, ena ndi othandizira m'mashopo ndi zina zambiri. Timalo timene titi timalipiridwa mwezi ndi mwezi ndipo amalipira ndalama yosachepera pafupifupi 550,000 Malawi kwacha. Ankolo awawa ndionenepa zedi moti sakwanira bwinobwino m'nyumba mwawomu. Akalowa amavutika magonedwe. Chitseko ndiye kuti satseka, banja lawo linawathera kalekale kamba kajuga tsiku lonse. Ndiye kuti amakhalira kuonera TV komanso pa foni basi kwa 13 years. Sagona pa matresi kamba koopa nsikizi. Nkhani ndi yayitali kuti ndalongosola anthu amene wawa, koma cholinga changa cha video iyi ndi chokuonetsani maiko ena omwe Amalawife timasilira pomadziona kuti ifeyo ndiye okhawo tikuvutika ndipo ndi dziko losalidwa kwambiri. Uku kuti ndi ku Hong Kong, limodzi mwa maiko olemera pa dziko lapansi, koma anthu ochuluka akuzunzika ndi nsikizi, kusowa chokudya, kusowa pogona, kuchita kusowa ndipo tadzipinde kumene zomwe sindikukhulupirira zoti olo kwathu kuno wina wake akumagona ngati m'manda chotene. Ndine Dini Studios ndatokoza kamba koonela nkhani. Musayiwale kupanga like, kuika komenti kuti timve maganizo anu. Komanso kupanga share utenga